Soninkandaano, o ra xa kuɲi harsa na xa xanta. Xomo giri kono a xara moxo be ŋa micro passe ni kapalle mo ŋa, i na kuɲindi. Après o no mu ken bismillah. Ibrahima Samba. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dambe FM tirinkantana xannana, o da babe su kuɲi nan xanta gelire manga taxura ke be. Ko gara kagar moxo be sibiti ɲime su garo ga taxuna xara émission ke be ga ni émission Lenki Duna. O ga taxu Soninka lemu da radio Dambe FM, o wa ke émission ka maxari. Nci mendi babe su tuyinte ŋa ta yanti lenki invité be go maxa ke ŋa no yimme waxi ŋa texu sumaxi. A do ke be gari kato, inshallah, émission noxondi, ma su gara tu ke be ga ni, an na hotu, an ga ma ɲi ke be tu. Ke ani ŋa micro passe ni MC Scat ŋa, a na xa kuɲi. Salam alaikum, soninke ɲugumanda yaxari ma lemine ko xirise, o na taxa su komante nda tangano ŋar jonka, soxano ŋar jonka, hoɲa duda ar jonka, ar jonka ke be taxunte ŋa ni ti soninkaxu ŋa kamma nan canku i ba mulla na bangandi. O na xa su kuɲi ma be su taxu dingira ŋa, émission ke be ga deberini sibiti ɲimme su gari, n keri n kapalla mondi n xara moxono ga taxuno ga invité nu benu xilli. Yalla gari hibero taxendi lenki, n ga si mama sanki sere, ken kota ɲarandi fasan fasini beru gari publicité ndeberi, Tayidu Mamadou Soumaré. Abdullah gana dunge, MC Male. Naam. O wara kille di. O ndaga, sorongo terinkana. Aywa, ke ani Dambe FM terinkandaano harsa o da xa kuɲi noxulante, noxutinte. O do waxi ke be ga dome ke ŋa ni Tayiru Mamadou Soumaré. Alla tini nta Tayiru tu me ma toxo mugu. Xibara san xana ɲani. Moxo siri, parce que sere be ga ni, an ga tu soninka lemme su ga girina cigi, tanga soninka wa yambana nga soninka wore tu kamunga. Sere go ra watini, a mari mi karsa ŋa la, na sabu mani kama, o lenki dan gel soso kama, a su an tunu. Yaxa ken ta siki Tayiru gana taxoro si joke noxondi, o ganta tindini, o ne tirindini, wajibi. Donc, Tayiru ne xibara san xana yi, ay menari i du ko, soninko nda. Moxo siri. Digamen tiri kamane ɲimme ra xendi. Tayiru. Soninko lemu ŋa n terinkana Tayiru ni koyi, a bakko da kan jamane kan debeni. Aywa, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Soninko, soninka lemu, soninkan kamugano. Wa Allah subhanahu wa taala ɲagana, Allah ganno o gijimu ɲeruti sefendanga nonerin cepten tongun kamma. Amin. O ga kebe kono, a ga gem Allah subhanahu wa taala. Ya Rabbi Allah. Yo, xa do xa kapalle ma, a do xa mare me, Tayiru Mamadou Soumaré, a ga bakka jamane be ga ni Mauritanie. An ga na Mauritanie mugu, région ni 13 yanke fime. Région naxtandi i ga tindan Gorgol. A capitale ŋa ni noqu be ga ni Kahidi. Département be ga Kahidi kuta ke noxo, ken ni Naxtuwa. Bak département naxtandi ɲa i ga tindan Magam. Commune be i ga tindan Debe be dan Tulel Mboy Soumaré. Yo, Ncare Debe no ɲa Mbakken commune yi noxo ɲa. Merci, monsieur Tayiru Soumaré. O wa tu nanti sara xore ɲa na ŋa xibaar sankanan xana ŋa. Mais xibaar sanka xa kuman kiɲa yere Dambe FM lenki. Américain sujet kamma. A giri kebe kamma ken ni o namen do Dambe ɲa yi. Namen do Dambe xan mene ya, ken ni xarancuge. A ro ke ɲa likatoyi. Tayiru Mamadou. O tirindinde hanangeni kebe andangeni. Xarancuge. Mani xan xarancuge ŋa? Aywa, kundu ɲani radio Dambe FM o na xasu susu kuɲin ti xa sikken danga do xa droxote ndangene. Xa tirindinde ŋa a liŋen danga moxo siri. Yo, an tu soninkan xanne an xo xannu ku su moxo ɲa. Yebo. Allah a ma xan roxe taga, xanne su a lagar taga dere ɲani. Yebo. Ma tuka sere muna bangeti xanne wala na moxtan xanne. Soninke xanne yana a wo sefene a wo xarene. Yebo. Donc ga sefene ga xarene ketanke. Allah gar kebe ko kundu ɲan fofo suga do fillo fillo an. Yebo. Soninkara yim noxo ke an ga na fayi, i na ti xarancuge a do xarancange. Xarancange a tuwabun xanne théâtre. Donc xarancuge kunga a tuwabun xanne na ti poème ni. Donc xarancuge niya an nan xanne ke an na safi fana. Kusuna an gar fini beni woro xabila noxo fi buru an ga mulla an nan cefetiya. Nan cefetiya. Kuda an ni bangan soro natu ini haqilen toxey nan kun fi buru ɲa. I be ga na debet xarancange ken nan kille ɲa. I be ga na debet xarancugen xa ken nan kille ɲa. Ay xo suganu xa ga sugun talban cugen du, yaxannan cugen du, sugana tan du, ke suna tan lada ke wurginde, a do name ke, a do tambe ke den nan kani. Yo lenki ke ɲani, me xarangunde fe. Me simande ɲani a do xaqil faraxiye. Bawo nan toxoti simande ŋa ay muminin cuna fan. Ke ɲan lenki o do soninko suna me simande ke xarancuge noxo. O bane ma mugu, Dambe FM. Terinkanda no xari Tayiru Mamedi xanne mugu. Ibrahima Samba. Yo, an ga tu Tayiru Mamadu. An da koni xarancuge ŋa ni kebe hino. Xa ŋa tu sere an da gilli tanni na lo hondi tanduwa. Terma modi meno xarancuge kiri kammoxo, gelli kan ŋa xati nanga xarancuge ke deberini. Yalo, sere na kinna ŋa ba ma hakkila ta garna ɲimme kundu ŋa, ma xaramoxo wa ŋa. Ibrahima, an tirindinde ŋa siro siri, xarancuge, ke xarancuge fana be gin kitte ke woro 22 5 mois 2014, nger saf. Donc, gilli 2012 ni gilli ŋa lokolu. Bon, an to an ga na ɲi xarankan noxo lokolu ŋa. Moxo siri. Killu ɲaane sere su ga do an kille mul galli ŋa ndangene. Moxo siri. Donc, gilli ŋa ɲi lokolu ŋa xarancuge ŋa mul siri. Moxo siri. A falle ŋa terinkene, ŋa xarancuga na xoron terinkana xannu kusu. Moxo siri. Yo, miɲi ma garin keta, ar simme ɲa tirindi. Xarancuge ar simme xore ɲa tirindi. Ma golle kiya ga linŋonu ɲimu dangani. Ɲimu sage mbiki ŋutu ŋa safana. Xa duran xaran mexenti maxa. Duran xaran moxon tanga. Wanda, parce que soninkon tali ɲen kebe ga linŋa ɲonkinda hakkira na ke ɲa wutu. Ah, ke ɲa. A linŋa ɲonkinda ŋa an paqiren xara wutu. Ke ɲa. Ken dange hale, Tayiru Mamadu. Temsi. I wa tini Temsi. An xarancugu fana, a titirini kanna ŋa. Wa mulla na kentu. Iya, kunu ɲaane lenki, o do xarancugu be ni gari, titre fana be go ma ken ni ya Tonŋu. Tonŋu. Tonŋu, soninkan xanne Tonŋu. O do ke ɲa li kata mbare mu lenki, o diga xilfitana kamma. Alla Tonŋu ke a ga wurunu hibe kamma. Amana ŋeni kebe wura wa tunu. Yo, kundu ɲaani, an ŋa tu soninkan xanne, i ga na tonŋu, sere su ga ni soninkan lemme, an ŋa famunu. Kebe ga ni tonŋu. Tonŋu, a di teyinde ɲa n du gare. Tonŋu, a lay kafo sigindini, a lay debe dena kani. Tonŋu ɲuma gima Alla, bawoni Alla n tonŋunte ɲa. Ewa, garen xa kunŋa, ay fo gebe, gebe, gebe bonondini. Donc, ken ŋa lenki o gar tonŋu kebe sigi o gar safa. Ken na lenki an ga na fayi kani ku, yaxun noxo, debun noxo. Hadamrenme su ga du a kawante ɲa du gana sefe an mu koy ken tonŋun kono. Ken tamuni. Donc, tonŋun go bo quoi. Tonŋun go bo. Sere su ga na sefe lenki, a na ti ken tonŋu ɲa kono. Ken ɲa no gu safandi tonŋun kam, o na muru. Man xan tonŋu. O na tonŋu ke murfin, man xan tonŋu. Ken ɲa no ga xarancuge ke saba kam. Ken nan xawa. Ibrahim. Tayiru. Ko a ɲime diga mu tonŋu gamma. Timine xarancuge ke bane hita go maxa yera wada ma hillo ma sikkoy. O wa munda soninko ŋa an ni taro ɲa yi ti digan xannen foliye ŋa. Saro bitoro miso na xandi ŋa tonŋu te ke me xarancuge kamma. I na tirinka i na tu tonŋu ŋa ni kebe. Kundu ɲaani o di xamama xarsa, o na soro ku simman nanti o ga rexe be, o ni radio Dambe FM. Yo lenki xarancuge a ro raqe ɲaani tonŋu. Ko xani tonŋunte, a su tonŋunte, bitan binnen teŋ fin soxon debunte, nkele simente, fafunte, ko xan tonŋunte. Gannin xirse doronte, lenki xirse najante. Lenki renme ɲa n jaabi xirsen da i ken tonŋunte, lenki tonŋu sukarante. Lenki kaɲan xoti, futa ɲaxaren ti ken tonŋunte, yugo xoren jaabi saxen da i ken tonŋunte. Kisimeren jaabi kisimen da i ken tonŋunte, ko xande doroye mollen ti fikete. Lenki debu modini, a su tonŋunte, soxante, debunte, saro sokke soxante, tonŋen loggen gurdante. Jamane kanank murano a su tonŋunte, debun canki bani su sigi xo yek na xo kudunte. Nke ti tonŋunte ncunti jabbenti jabbade. Nke ti sumpunto jabbenti jabbade, soxante, yitte ŋure, xatti ŋure. Tonŋunte ɲaani tolŋonte, tolŋonte ɲaani labante, baka garante, garante ɲaani wotunte. Nke tonŋunte nte garante, anke tonŋunte tigante. Nke ti koxan tonŋunte ke duna ɲamante. Vraiment, o ri ho hamu digamu noxondi, keni suge, xarancugen kara, xo mo ga tini ho hana ɲani ke. Kebe ga tonŋun kamma premier ɲani ke. Mais an ti huta ɲaxen ti keni tonŋunte. Hutan kinen ti keni tonŋunte. Lonŋa Alla honne kono ra ŋa no ŋa, na kati na ho hamu no ŋa. Parce que tonŋunte ke gobo de, ho ho ti keni tonŋunte. Ŋa mulla nin ko hakililay no. Iyo, kunu ɲaani tirinde ŋa gemu siri ŋa. Jabo. Kato garin tirinde ke wona jongat no xarancugi ke rora ke fonno geti. Ko xan tonŋunte. Mini koronto longondi. An tu hadamrenme hakati ɲogo lesme ŋa kita. Yabo. An foyogo muruna an na kora wala. Wallahi. Yo xan xo yere o ga tonŋu ɲa muruna. Ke ɲa no di tirinde ŋara. Yabo. Su kamma ŋa woti. Ko xani tonŋunte. Tonŋunte. O yi mirili giri digame ke o ri jabo ti a su tonŋunte. A su. Donc, sere yogo latin, est-ce que a su la ɲan tonŋunte? Ba, ke question wa yere. Pourquoi a su tonŋunte? Comme a ɲime giri ko mo ba, a su tonŋunte. A su tonŋunte, voilà. A su tonŋunte, an ga na o kefuni ku fay lenki, an ga na kani ku fay. Har lemina lamane ɲa, an da ga na sefene, an mu kay ken tonŋu ɲa ko. Yebo. Tammu ɲan ken. An ga na sefen katan cara natin ken tonŋu ɲa ko. An ga na sefen katan ɲaxe natin ken to, yaqiren xa natin ken tonŋu ɲa ko. Donc, keta ko xan tonŋunte, koratun, ke ɲano ta su tonŋunte, xa o ti. Bitan binnen tenŋ fini soxen debunte, nkele sime ko xan tonŋunte. Ke Soninkan xanne xoto. Ke xoto yere de bo. Ko wante. Tereka. Sageri? O ti, bitan binnen tenŋ fini soxen debunte, nkele simente, ko xan tonŋunte fafunte. Amari ga mi ki famu. Ah, non, di. Bitan binnen te, a fina soxene quoi. A wure na sugu ɲa tonŋunten keta. O mu dungen nanta sun tonŋunte. Xa o ti bitan binnente, c'est-à-dire garen finne debo kuno. Nkele sime. Ko xan tonŋunte. Ko xan tonŋunte. Ah, nke men tonŋunte ɲa de. Tonŋunte ne biranga, garen ta hinna wurun debe noxondi. Voilà. Ke la sime nan xawa hadamare bere kana. Xa a digame kere, na jinne kine wason kon tali ko katu tali ke. Yebo. O ma giri moxo ŋare. Bo i ti sere su ga di, an jara gidan tonŋu ɲa kamma. Aran ke xarancu ke me ke ɲa kamma. Bo nke ayin xalle kini gare xi maxa, tonŋu ɲeni maxa, xa soro banjiri ke ɲa kamma. Soro ɲa gare ni, xan ke tonŋu ɲeni. Yo, kundu ɲani, Dambe FM tirinkandaanan ɲugu manda ya xari ma. O yigo kebe go kitende, a sankonten ta sere sorondi xanne mugu. Hibe gana mulla ne ra xallo masala ŋendi, a ta sutindi i ni tonŋunte, numéro bana ne ke yani, ken ŋa ni 09 84 37 23 43, 09 84 37 23 43. An ga no xiri tando Tayiru Mamadu Sumare a ma kita. Bismillah, Tayiru Mamadu. Tayiru Mamadu Sumare. Bismillah. Kunu ɲani o na ri tirinde ke. Yebo. O mu jefan tirinde ke. Amin tirinde ke jaabi, yebo. Sefe keta o gar ken ko ri o ti nkele sime gannen xirise doronte. Gannen xirise. Wallahi. Lenki xirise najante. Najante ke wure ni kanga, Soninkan xa xote. Naja, ça fait. Kundu ɲani, c'est-à-dire, digamu ku yim duru ko an me jaabi. Yim duru ɲani me jaabi. O ti gannen xirise doronte. Doronte, c'est-à-dire sere be soronge doro. Ay me gadi soronga kawe. Aha. Ken ni ganne. Ken ni ganne ɲa. Sasa xirise. Lenki xirise. A neje. C'est-à-dire a lesme. A lesmente ni. A lesmante ɲa. Yebo. Kebe ga lesman lenki remme ɲa jaabi dan. A ti ken tonŋunte ɲa. Lenki tonŋu ɲa sukarante. Lenki tonŋu ɲa sukarante. Sukara ŋa linŋe ɲaana. Buru. Donc, lenki nken tonŋunte ɲa, ken xa linŋe ɲaana Soninkan lemmen cura. Tonŋunte ngobo. A sun tonŋunte ɲa. Garenten taxari. Ken ɲa ni o ro ti. Lenki kan xoti. Lenki kan xoti. Voilà, kake a mélange. Kake noxondi. Kake problème ni ngabo. Kebe ga problème ni ngabo kan noxo. Yebo. Futa ɲaxare njaabi kine nda ken tonŋunte. Sefero a do kagu ɲugo naxa. A tan ni ke kerna, wala ni bagan ni kake ya xay ken tonŋunte. Yaxare ke andi ken ko. Yaxare ke andi ke ko kine nda. Yigo xoren xa lesme a xa daga saxe nda i ken tonŋunte ɲa. A xa do saxe ngoro me. Yebo. Ma i ke xan tonŋunte ɲa, i ke ga kebe kon tonŋu ɲa kamma. I xa de tonŋu ɲa kamma. Mais Tayiru. Mais nke a mulla na tu, min ko xan garante ŋa, gare ken min na i keta. O fay ke ɲa, o su ke fo ke fay ke ɲa murun. Sefe ke fay ke ɲa keta. Sefe ke ha ke ɲa kamma. Parce que sefe ke ta, amma ken, amma me ken kit fina. Kori na ke ɲa kita, ko xan garin kono. Wala xar gana ɲi garin ŋa ɲumu ga kongin yumo. O na tu, o la ga sefen kat me moxon be. Yebo. Ku fay, ku ger me jab moxon be. Ke ti kine nda ken tonŋunte, ke xa ti saxe nda ken tonŋunte. Kisimeren ti kisime nda ke xan tonŋunte. O di digame ke a ɲimere xe ke a farampire. O ti ko xandi doroye mollen ti fikete. Doroye molle. Molle. An molle. Ko doroye mollo. Voilà. Natifi. Natifi. Daronde maxaro, daronde gana ganaro. Remme ken taxawa sigi saxe ke. Nanti tonŋu koyne. Daronde gallo yaxare ke. Anta ke. Baba kanga ti gobe. Anta sikke tanga tonŋu koyne ke nga ko pamparam pang. Ke ni kusuro kusu ko mante keni. Ko na doroye mollen tencu. Doro mollente. Hindi hamo, ko ni soxo. Question na yi me a maxa. Sasa mo gana Tayiru terinka. O na ya terinka da, o kuni o question kinne ye. Parce que kima ho hamo. Doro molle ku soro sikiri. Tayiru. Sumare. Ko nda ten coxo. Ya, kunu ɲani Ibrahima a da digame ke fatan panci. An tu kudo xana kat xarancuge famunu. Yabo. An ga tu digan bayan tani, ko mi xa ku bayi ku ta kisay ko. Voilà. Xarancuge xana katta famunu. Aha. Xarancuge ka fi fana be koyini xay. Yabo. Ar koyini nan soxana ɲani. Ah, soxana ɲanan kenga. Sefe suga yer nda su deber soxe ɲa kam. Ah, ouais. Bawno ko xan dore molle ntifkete. Awren ke kabe lenki. Yigo ke, a do remme ke, a do kisimere ke. Ya. Ko xandi bani ndoro. Yigo ke, a ro lemme ke do kisimere ke, kondi bane doro. A ga na cuyi ke, a ga na hinu ila baton dime. A ga na fofana kebe ko, donc, hilani ke ni maniya, a sike logon taxu ɲa kamma, doron taxu. Parce que gilla ga digamu noxo kebe, kondi doro mollen to jogo. Kene ko xarancu ke ga sirike be kamma, daron taxa ke naxani noxondi ŋa, doron den xada galew. Parce que an ga na kawa sere, ya te ŋutu a ti ganin xirise, doronte. A doronte. Lenki xirise, ke loxonte ɲani. Ganin xirise ke manda doronte. Ay misara du dorowa. Lenki xalen xa a baka ɲime ay. Wala soninkon tiga a ti xa yelin kampinte laga. A na kampi moy so a ga na kamu xeti na xani ga na tinga raga. O ndaga, o ndaga Tayiru. Ewa, kundu ɲan. Yabo. Ewa, o ri o danga non keta, o ri xarsa o finne tonguntu, tongu ke amor. O ti lenki debu modini. A su tongunte, soxante, debunte, saru sokke soxante, tongen logen gurdante. O Tayiru. Kan xen togen ga login gurdantay. Togen ga kan xay, gurde ke kan xay. Voilà. Kundu ɲani Ibrahim tirinde ke. O na jaabi. Ko soro da ke ɲaxande. O ti lenki debu modini a su tongunte. O ga dange Futanka, o ga dange kan noxon, o ri debu ku noxon xa do faye. Ku be ni gen modini lenki an ga na dina ke faye. Yabo. Dina bane ke yani, fari ɲa da na li xa killen gabo. Killen gabo. Kon tonguntenga. Lenki an ga na i fayi keta, wala an ga ni trinka. An ga na bani su trinka. An ti ni ke ɲani fonkon kibe go jofana Allah. An ke ɲum taxata kara. An ke ɲum taxatu kiɲan ke rotu lenki debu modina su tongunte. Ay. Xa ketan ke o gari suɲa tongunte, o ri man xa ko. O ti soxante. Debunte. Debunte. Saru sokke. Tonge nga logen gurdante. Tonge. Ke tongi bana nebe ga soxono. Awa lokene gurdande. Awure ma keta modini ku, i suguɲa tongun tonkoto. O ni warno o maxa kirtige. Xa soxante, debu ku noxo, soxante ken wuren, debu ku noxo. Debu ku noxo. Jamanu ku noxo. Soxante, debunte, saru sokke. An sarontu. Ke Soninkan xanne xoto de. Saru. Ay, marle, o kunu jahunan ko ɲa yo, kunu Mauritanie Soninke. An Mauritanie xale ko no. Yebo, o xani mulla parce que soro ko no wa terinkana, Soninkan xanne ke gana xoto, i kuɲu menu wa tunu, mais ko an xaba nan tirindi. An ger Soninkan xanne ke be ko ma ketinatu, awren mene. Saro nga an ga na xaxo, xa ga na xatin coxo. Yebo. Teke xempa ɲani, ma ke ɲa. Yebo. Ginga sokke. Voilà, kite ke keta gunjura ɲan sokke ndo fotana ye. Ouais, gingi sokke, ginge. Voilà. Ginge hetire. Ça veut dire que a go noxu be ga ma soxe tan. Ah, bara duron ko. Voilà, noxu be gem soxe. Soxe, voilà, donc, noxu be gem soxe. Yebo. I ti ni ke ɲa dang saro. Donc, a wurenne, saro ke wuren manière, kenne dina ke noxo. Xarsa finin finno maxa. Ouais. I ma xura. I ma xura. Ken xa. Tongen ŋa logen gurdanta, o na tuta nanti, Allah ken ken bane ɲa, tongo ken bane ɲa. Xar ga na ɲi dina ke gebo maxa finin xoto maxa. Allah ke ken bane ɲa. Tongo ke xan bane ɲa. Ken tam. Tayiru. An digamun xoto. Beri xoto ni toro. Exemple tani, a ga noxu kebe ko, a ga ti tongelo gurdantay, ken pay tunka banna ke me. Ayi kamunga, ko kontina jonginta gurday. Kontin tarunte, tarunte wa wure. Xaba so tunanti, a wo kamu. A wo kamu, a bana tongunte. Voilà. Yan xandana xantay. Ay. Tunka banna ɲani, a suna yamrande dinga. Aywa. Kundu ɲan xarsa, o finna tongu ke amurun. O de o ti lenki, jamane kanank murano a su tongunte. Debun canki xo bure xen yillinte, bane susi xo na kutinte. Na xoki kutinte. Aha. Ken xawren men. Na xoki kutinte. Bure, anti bure. Bure, xo bure xen yillinte. Bure ŋana xenu yillinten di. Wala yogoni na jaxan bure. Bure ŋana xenu yillinten di. Na xo xe kutunte. Bure ɲa yi, an xabilan gabe xa bure ŋeni bure ɲa yi. Yebo. Voilà. Ke ŋure ni mene xa yi Temsi. O ti xarsa, o fin fanŋe bane ke yan, o fin tonŋu ke yan wuro. Yabo. O di o ti jamane, kananke murano su tonŋunte. Karanka mundano. Kananke. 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 Woteni ŋa na ri o jamanu ku wacce debo kunoxo. Yebo. Bane su ga du an ga na sefe. A ti ni tonŋu ɲa ko. Hoxo ten payere. Bane su ga na sefe. Ke ɲa n tonŋu ko nan ti ni nin kartan peti ke ɲa dangana. Bawo no ŋa kota inti gare ko ni ke ɲaana, ni ke ɲaana. O ni terinkan xa. O ri o ti debun ca. Xo non ci men nonda an ken ti inta gare kono i ga bara kebe i ken paxati. Non. A ken paxare mo be kini no ŋa, a su, a ti ho ga na giri an dari sehe. A su ga kebe konantini ke ga na taxu ke ano hajun cirono. Digame ke wure hano ɲa. Garen ti raxendi no ŋa ko. Garen ti raxendi no ŋa. Garen ti raxe, i ga kebe kon no ŋa. Aha. Campagne ŋa na giri, sere be ga campagne deberini. Anta gare sefe kono. Duna ana fin ɲa kono. O kube ni mini ga terinkana. Gana ɲo gono haqilen toxo yi moy tundan talanti deberini. Ken tamuni. Xa, o diren da batte ɲa. Ah ouais. O diren da batte ɲa. Campagne ŋa na giri birebe. I fini guni kono. Na tangori. A ɲim gana daga nka ŋutu nan tilanti debe. O digan xalin ni hakile ni kam. Meke. Wala ke aya hami keta, andi ga be ke hami keta. Tahirou Mamadou, har sa soninko ŋa n terinkana. Wala ke ɲa o ti, jamane karanke morano a su tonŋunte, debun canki. Yebo. Debun canki. O yi tu nanti, wote ŋa na ri birebe, ay problème ni kiɲen debu ku. Ay kutu, ay sumpundo xatin kutu yuma. Ay yoxu mbagandi dingirani yuguni yumani. Yo ke ɲa o ti, Yebo. I ɲa xo buren xen yille, bane su sigi xo na xo kutunte. Bane su sigi xo na xo kutunte. Na xo ke gana kuti, ala sigi xadi. Kaba ko ɲan nan xo xe, nan kuti. A question ɲan, a jaabi. Voilà. Donc, an o yi tu nanti buri soxandi, soxana. An ga na soxo. Bure ŋa na xena ɲille a ma ɲa. Ay, ara su kata. Anta foto xe, ma ke ɲa. An ke ɲa kono. Donc, a wure ni kube ni ga campagne ke deberi, do digamu kube ni ga ri no, no haqilu ko a bonondi. Bawoni gano haqilu bonondi. Ken haqilu bonontaxu, ay kifine ma sorongu kuti, kube ni ga saxe fabe yum, yexu nabugu. Koron terinkere. Ken do kita. Ma ke ɲa fe. Ken nan falle, o na yille ɲan xo na xo kutunte. Nan xo ke andu kutu, est-ce que ke la sik. A wuren mani? Aha. Campagne ke giri ar debu ku karadu sanki. Ouais. Donc, o gana sanki keta, o sembente la. Hadamare mun cembe ŋa na da keta, xay biren xa, bire furu xam kara. Bon, sembe na jamane. Sembe na sanki bane. Sembe xa sankina. Xa sankina. Wala kiyan. Aywa. Tahirou. Pami Tahirou. Harsa soninka lemu soninke xanbu kano, o da xa do me. O ga ra ke xara moxo be Tahirou Soumaré, ayono maxalen ki, donc, ke ga diga mo xaran cugen kama. Bo Tahirou, kisu bane wayre. Donc, voilà. Ke anti tongunte mbenu nsanki. Tongunte mbe bun sanki. An ga soninke guda bana. Bebu ke ni manne. An ba toxo kata bica question ko, mexen kacin killen ŋa, na wara soninko ŋa rawa ɲana han mexen kacin killen dangi yogoni. Hibe gana mulla ne da kallo masala ŋa kero ga me noqu bicinde ben kersi masu torongori. Tongu ke a sankunten no maxa, o a mulla na wolo ma koni tongunte koni garante. Numéro bana ne ke ani 09 84 37 23 43. An ga no xirita, an do Tahirou Mamadou xaba me kita Tems. Bismillah. Voilà, a soro de dialo yanti tongun sembun sanki. Tongu ke sembe ni kanka. Yo, kundu ɲani Ibrahima, o da tirinde mugu. Moxo siri. O na yille falle fonoti, nketi tongunte. A sunti jabben ti jabbade. A sunti jabbane ti jabbare. Nketi sumpunte njappi ti jabbade, soxante, i ti ndan xatti joxana. Kundu yani, yogo ba mexen kacin killen ŋa, o na ra kaman bismillah. Salam alaikum. DJ S4. Ah, tora maɲa. Ah, moxo. Karin ko moxo. Wala tora nta. Alhamdulillah. Dukure, dukure. Lasana ni wa? Non, l'homme infatigable, Tama Dukure. Ah, Tama. Ah, moxo. Monsieur Dukure nda nkoɲi. Ibrahim Samba Male. Awa, suwa yare torongandi. Invité ŋa Yaya. Yaya, a ke caméra ŋa kite ndara wa kamana ɲenge. An ga ma tu mama yiga ba ma meni. Igo, sere ke ɲaxan ban xore ɲeme. No, ɲaxan ban xore ɲeme, renge mani ke. A ke ɲa dangi lara ga sakka no kusinti dangine. Kama ko ɲende, nke geri ngeri ɲere, nke maxa ko wuri sare re me ko hata kunere. Yaya, kama ko ɲeni. Ta, anta. ta sire deberini. Ke yeri ke, tamaɲa ka moxo, Dukure. O da xa su kuɲi. A wari kala lenki, o invité be go kite noxondi, kengeni Temsi. Kengeni? Temsi, Temsi. Taydu Mamadu. Allô? Allô, n torongandi, nti Taydu Mamadu ani, i ga tinara Temsi. Ah, Tali Mamadu. Ouais, Taydu Mamadu, i ga tinara Temsi. Taydu Mamadu. A ken ɲa ro xarancuge na li, o gere wutu tembe kamma lenki, o ga masala ŋun noxondi. C'est bon. Voilà, ti koni tongunte, koni garante, a xo digame ke a su ɲa tongunte. Wa, bo ketan ko n taxa to koni garante. Kaba kompay. Awa, Dukure wantirin kana, bisimilla, masala ngen noxondi. Nge xona xara tomuni gono wara ni xoni. Nan golanta wondina quoi. Ay, nda golanta wondini de. To, a ken digame ne temu ke tongu ɲana ŋure quoi. A ke a digame ken ke ɲa yo. Bisimilla. Ke anor trenkanda na ɲugumanda armanci koni. Yabo. Anati yaro no an sitaro so ngaw. Wallahi, ora gasu. An ni la la masala ngindi. Yabo. Temu ke ga ke kama koni tongunte koni garante. Aha. Yo ga, sere su koni gari. An panke nan tongunya kama. Wallahi, wallahi. So an koni kinya ko ti turen panka ɲanda tankoso. Yabo. Tama, an na maxa ŋa pelege kuture. I ke appel terinka. Allô, salam alaikum. Tora maɲa karunko. Awar kala, alhamdulillah. Toxo do jamu, no xiriba kamina. Simbala Jara ni a ga Bamako taxendi, Kalabankura. Mali taxendo na tanda Jara Koloba kari, bismillah. Bar Jara. Xo torantana. Dambe terencu kuɲini bane bane. A su torongandi. A su toronganga. Nga invité kuɲini. Yawa yere Temsi. Nga directeur kuɲini. Yawa yere a torongandi. Telenkandano kumbenu gani ngana nunga nga kunka kuɲini. Jara, Jara. Inshallah, kuɲini no mamande yene, o waga telenkana hasa. Ali ngora nga. Jara. Inshallah. O gortanga keta, antar ni keta. O gortanga. An na liketa, an na liketa. Mali linge ne debe ke anki ma. Xa xo na maxa kutanga no ngari an patini Mali linge. Amara wula ti Mali linge ne buru. Donc, o do. Nan ku alingi na siri wala yan kay mi an ku ni man ta wara nga. O su torongande Jara. Awa, na daga wara, club terencu kamantenga. A su torongande ke waxati ya. Awa, kuɲinde no mamande yanta. Alingo da ngeni, alingo da ngeni. O do Tayiru Mamadi Sumare an me kamma. Wa, wa, o na tanda Jara Koloba gari. Merci. Monsieur Traoré. Voilà, kundu ɲani tamannan paxo toxo. Nama Touré. Awa, ke yani Malinko ɲani xirindindi. Yabo. Ya bismillah ti temu ke, an diga munga ga kuti no kube, o ndaga? O torongandi. Voilà, xo maxa ti xarancuge ɲini. Yabo. Sinon, tongunte a do garante. A suni, an ga to sere su garante ne tan pakle, an pakle lamba ne, sara bane hakili bane, soro hilli hakili hilli. Voilà. Sorte. Yabo. Tongunte a do garante. Aha. C'est deux choses différentes. Ah, différent hilli. Sinu hilli ani tabana. Yabo. Mais be su maxa ke xalle kiyan. Koni ku hatana baka me lenki. Golli xote. Koni hatana baka me. Ah, kata ngen, kati ngen tongunte, kati ngen garante. Aha. Islaminu ɲano hatana me de. Kubenu ga ga tirinkana. Yabo. Kunya lanta, kunya ranta ga hatana baka me ba. Wallahi, xa Allah ne. Bon, o ga mundu kebe di sasa. Aha. Est-ce que o wa kamma? Digamen pay. On se pose la question. Digamen pay. Voilà. Sere su gedi. Yabo. Hakilante ɲa gena. Mosri. Allah ge toxu ɲa xali hanga hara kinga ɲa bucini. Mosri. Setane ga ma ŋutu su. An ga ro ho ra ɲimmi watu nanti kati soro bica tanga garendi. Hakilante ɲa an ga na taxu nan pakle ke jakkan bagandi. Yabo. An ga tuna an ga kebe mbeti. Wallahi, wallahi. Hakilante ɲa gana, tuwana ɲa gana ŋa de. An ga tunu nan ta an ga kebe mbeti gili tongu ɲa gani ma gare ɲa gani. Wallahi, wallahi. Min bin sigi sasa garanton ga, o ga sadiri, ay giri hankan kita. I ga hini tinon tongu ɲa ka, i ni tongu ɲa ka. Ini tonŋu ɲa kamma. Ah, yagu, an ga nti yagu na ni garana. Yagu ni te garen di, tonŋun di yagu ɲa mundu. An ga duga Tambara ngi diga me jaabi. Teni ka wona micro passe Mamadou wa. Ara na passe me. A ke ɲi me na a hay. Kemsi. A geri digame be ko, Monsieur Doucouré ngeri digame ko nta simande ho fame di. Iyo, ndi Monsieur Doucouré ndiga men terinka. Iyo, an ŋa tu, parfois, nke digan xoro yuguni nti kon siren quoi. Ouais. Parce que lenki, o ku sefe nga kebe kam monu mulla wona digamu yuguni a ko. Yabo. Wala ga tonŋu murun moxo be. Tonŋu. Bon, garante. Bon, ko han garante, sere su ti fet garante. Sere su ti heti garante. Sere su ti tonŋu nda ya. Tamano ko ke hakke ɲa. Ke tanke, o na feri ɲa, o la ga tonŋu ke amur. Sellu gana tonŋu ŋor so gir sigindi. O yi tun nan sere be ga fokon, a do kille ngan xawdo ya kamantu. Awa, tamanda digamu mugu. Nda digamen pamu. Yabo. Sono ko ni kenya ko tangana xorte so an pe ine. Wallahi, an ga xorta ŋor jaga an pe ine. Voilà, mpaga i kata, pourquoi nge ti garante harsa be su, a ke maxa tonŋu ɲini ke maxa. Yabo. Xorenga wurnu sere be hetendi. I gana ti, c'est-à-dire, an ga yagunu lenki nanti, ke gara karsa danga. Wallahi, wallahi. Ken ga ɲana sababu an ga hinna mel nan gare ke. O na digame ke kerken kamma. Na ɲan kay me tu pilet nanti gare nga maxa, mais an ga yagunu na ko. Wallahi, wallahi. An ga yagunu nan cige. Est-ce que na digame ke ham? Ndorongandi. Bo ke ɲana sababu wa tonŋunten tonŋunta ka kinne. Garanten garanten ga toka ma ona sanke bakami. Doucouré. Dari Doucouré. Or diga mun pamu. Nke wa yagunu lenki nanti, ndo yaya wore me, ti tonŋu yaya maxa, nke nta dungene, parce que pourquoi nga tini nta dungene? Mais pourquoi nke nga nta dungene ken? Parce que problème ni mene, pourquoi nga nta dungene? Yo. Ɲa dantenni. Aha. Nta tonŋu mulla. Aha. Nga yagunu xa soro nga tini mura nga nka yugu xore. Wa boy. Ke ɲa na honge be bar. An kay not nanti ke ma gaja mana baga. An ga yagunu soro nanka. Bon, moi je pense soro nanka an gare ke kamma. Soro nanka nanti tonŋunta ma ke ɲa ke nani duranta soro nanka gare ke kamina ngara ko. Gella gana ɲangiri batarampam. Ay kundu ɲani. Sere suri hamu mo wani. Voilà. Ye kundu ɲani, Temsi, andi Tama Doucouré diga mu mugu, Ibrahim Samba Ndiaye, xar mugu. Temsi ke wara quoi, a toxon ko Mamadou. Tama Doucouré wa kuɲi na xanta, Temsi. Gelle de mata xora ke yi. Nati S4. Yabo. Tahirou Soumaré dan ke xarancu ke, a diga muna moxo buru. Tahirou Mamadou xon. Ke mi haqqila ke xarancu ke no xube koyi. O ga ke waxati be lenki tonŋunte ga ma tuyi. Hinu hilli an ga bodo menaxa. To maxa malla aro to mbartinta ko nana. Ah ouais. To maxa malla. To maxa malla ngano, comme so ɲoxo, to ɲaxanu nga ta bana moxo be, to mbartinta ko ngana xawa dononga. Ko to maxa malla nga, hinya ɲaxe nga. Yanta duku Tahirou na ken faso. Ay, mais kunne ho ɲe, ku benu ga tonŋun kono, su gajangano ndo menaxa, o be soro ame an ko to tonŋun kono. A su wa di o, hinya ɲaxe nga, an ga tu, xambara diga. Sena fam. Donc, ken kama ɲa fay to maxa malla nga. Ko nda mbartinta ko nana nga, an bara tonŋunten tonŋun kinnayi, an Yo, kundu ɲa na ŋutu o su faga fura bane ke a noxo. Minne an fakke ɲa jidini. Moxo siri. Ibrahim geri kebe ko ay kefini bire ke noxo. Moxo siri. Mise Doucouré nga geri kebe ko, yugu xore, an gana ɲa murunu ko xan yugu xore. An gana yugu xore murunu ko xan yugu xore. Yugu xore ni sere be an ga dutu nanti sere ɲaana ŋa. Sere ni manne kebe gem timme. Moxo siri. A ga xatawu ndeberini, a ga erreur ndeberini. Moxo siri. Yo, yugu xoren sere be, an gana fo deberi kebe, an gana xawanda deberi. Sel gana ɲi gare ɲageni. Moxo siri. An gana dunŋe nanti lenki nger kebe de gare ndeberi, ke ɲa ni yugu xore. Moxo siri. Xa sere be gan dundere an ga duta tan, ngen tonŋu ɲa ko, ngen tonŋu ɲa ko. Xar ke ŋal karab. Donc, on a dag do, an tirindinde ke baten. Xarsa sefe ay mani i du jaabini. Moxo siri. Xarancuge ke wo gana terinki digamu ku yimu yimu duru yan me jaabini. Moxo siri. Ori oti ke tonŋuncu, tonŋunte a suwa jaabinti jabbade. A suwa jaabini jabbade ke ŋa o panti. Yo, yo. Jabbade a do panti intu ban. A do panti intu ban. Jabbade xani manne. Ori to pampere. Ay. Non, a na kahire sonje xane ya kono, a tirindiya, a ga diga ke ko an ganta tu, a na kandanga. Panti ŋudu, tonge ŋudu, saxadi ŋudu, doppadi ŋudu. Jabbande kumbe ngenya. Jabbade ŋudu. Est-ce que saxaden do tonge, panti nta bana? Sunduba. Ah bon. Aywa, jabbade, ku be ni ga fangu laqi. I ga tin kollanga. Ku be ni ga xaru lakke, kollanga ŋa na ri, an xo tongu gigil, gigil, gile ɲa. O ti hamo kollanga ŋa, i ŋa jabandini, voilà, na ɲaxe ŋa kumu ŋa, voilà. A gilgile ɲani in jabban kundo. Ah, gilgile ɲani. Sompade ɲani. Voilà. Ko bangi wata sompade ɲani. Ko bangi sompade ɲani. Voilà, sompade yo. Voilà, ken. Yo, o ti, a wuren mane, est-ce que tonŋun cuwan ko ŋa lenki debu noxo do kan no? Tonŋu ye ga hibono ni na ga ken nan ko na xoten. Ke ɲani digame ke yimri ardu jabi. Tirinde ɲani. O ti ke tonŋun cuwa njabenti jabbade soxante. Lintin ke sumpunte njabenti jabbade soxante. I ti n da ŋa xatti joxana, i ti xore ŋure. Donc, o ga na tirinde londi, est-ce que tonŋun cuwan ko ŋa debu ku lenki? Yoxun noxo, kani noxo. An ga ri kebe su, risque nan xawanda na ken cuwa ko. Ken keta ay ser su haqilen nan Alla ga jabin moxo be. Bon, lintin ke lo sumpun noxo. Ndi tonŋunte njabti jabbade soxante, i ti n da ŋa n ke xatti joxana yitti xore ŋure. A digame ke di wuriyani, a xulle ɲani. Mana lenki kan noxo nda ŋa tonko na xore na mani konno. Karsa ga tonko ni moxo buru. A kinga na so a konno. A digame ke ka koy. An ga ta tonko sumpun noxondi. An ken pati na be ke tonŋu ɲani. A digame ke me wure tonŋu. O nti Musala Ali Batiri xilda na ke ko parce que soninka xo. Ay, an ŋo to kuri question ɲa kinda, ay, a na jabura ko. A na ke wure kuno da. Ay, me a na jabini. C'est vrai, o di nta soninkan xanne, mais a digame, ke digame wure xulle, haro diganta accès moxo moxo, ke digame a ra du ko déjà. Tayiru. An baxar noxo kebe ko kunu, walla nto hamundi no ŋa honne ba, i tangen da ti xati joxana. Menen cigi geri ken ko, an di tonŋu yogo ko a ga ho bonondi ni ba i ga tanda xati joxana ba, ma tonŋu ke su am konto konni, c'est pas ma ho amuno. Yo, kundu ɲani, o ga de tirinde ke rondi, est-ce que tonŋun cuwan ko ŋeni? Gebo? Yexun noxo, kani noxo, debu noxo. O ti no ŋa a jabu sere su maxa an ga ri wori moxo be. Bon, n ke ro ndi galla xendu xosu, n ti lo sumpun noxo, ndi tonŋun ko. N ga ri tonŋun ko, i ta n ken pay de sumpu kutano ɲaana. Sumpu kutano ɲaana. Ka karana ɲaana. Tonŋu yogo a na, an ga na ken ko, sa ni sumpu ɲa kutunu. Donc, a wuren man hadamremme, an ga na bire. Bire noxo, an ga bire kafo noxo. Surtout an ga ɲa xirse. I ta na ɲa finkinte. An na ɲa lungunte. Fofo su fe, an ga na wori, an ga sefen da batte. An ga tonŋu yogo walla no ŋa. An warti sumpu kenan toxan kitte. An maxa kuti. Donc, an ga na ɲa xawoye nanti, n ken yugu sire ɲa, fofo su nokkona. An ga, an tonŋu yogo wambini. A bonen ŋa yillen katta ɲi. Digame ke wureni keɲe. Sumare. Tayiru Mamadu. Xarancugu hilana maxa yere. O do bane ndi saro leri ngora kanto kitenga. Est-ce que bane ke, an xarancugu kusu, isu diga amunwa. Bane ke xa titiri. Titiri ni meniya. Maxin cufa. Maxin cufa. Xori bunnen peti kenga. Wal tamme. Ara ngana sere maxance a halani su andi suwa. O wa mundana digamu, an da n ken xarancugu dani kamma o na tirinka. O ga n xawa ga tistini moxo be ti tirindi ndunga sonu galion katna fahamu. Alors, y a pas de souci. Bon, xarancugu fillandi ke xaru raqe ɲaana maxin cufa. Maxin cufa, ɲancefe na sefanda, an xa digamu, an na digaminda. Digame tim xoto xo an gemi ko i konŋi moxo a kamanda. Sefe ga sananjini get sef sire mo konŋi haqqatinda. Sere sunkenu laxa jubeli lenki duna laxanto ɲanna mancani kanunda. Jigira ɲambon sumpunda ma ɲaxamra ɲambon xabilanda. Simme andu maxa digambur konŋana an gantanduda. Lenki soninkara kani kagebe ani ɲaxame gante katta haqqatida. Digambure kemme konto xo bambuse katti yille barata. Min kena ti debi gebe yani, ku debunu xo jigante keti kemmo si wodan fanqeda. Ayi, na me jandel digambur konŋe da, yo na me suft laxat xanne sef xanne da. Kon fallanka o fayi saraxu da. Serengi gilo wo gilo, an ɲimmanti gila ɲimmuda, nuxunto fillant me bambunu, xabilangi kire bire, xabilan coronxa. Kira. Masha Allah. Nke konto seheno. Kirisi ɲandinke wotu. Mandinga mani. Tayiru Mamadu. Malle, ke a maxa. N cimme maxa, a ro yaxan junun bagandi. An ke ɲexen xene be. Noxu be, a hati mungu do yo, tellement que lunŋe mbare. Lunŋe mbare maxa. Mungunu wa. A mungunu wa ke. Ah, non, ke ɲi men taxa tunga moxo be. N ke na mulla nan sta gedi ya xadi. Tahirou Mamadou. A ga nta n torono. Suge ke linŋe ɲeni buru. Alla sagene xadi. Pour que o ra ga fo famene di, parce que an do ku digamu kundu. Kuni sere ŋa. Yogoni ya xoto ga kama ɲi mexen kacin killen ŋa, o ɲogeri kutu ken ɲi, o ɲi émission be noxondi, Tahirou Mamadou a ɲi sugen polingen noxondi. Corona Tahirou Mamadou terinka, a na ɲi la répéter ne, sonu Farancunu ŋe ta, a na répéter. Répète. O na ɲi. Kundu ɲani, sere be haju ŋa na ni ra kello, masala ŋe ke noxondi, numéro bana ne ke ni, Dambe FM noxondi, an ga no xiri, an do wa me kita, ken ŋa ni 09 84 37 23 43. Yogo a maxen kacin killen ŋa, o na bisimilla. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Tora ma ɲa karin ko. Kamo xar xay jam. Toxo do jamu, noxiri baka mina? Noxiri Paris, Anat Mohamed Doucouré. O na tanda Doucouré Mohamedou. Oro hantanga, Doucouré jahonan ke ɲani ke ŋa de. A ken daga. Ah, an toxo ke. Attention. Arba, ken ke, an ŋuro ya. Ana gamo. Nke wur xaya. Ken kota lino ŋa, an de ŋor manan tox singirni. Aya ka moxo Doucouré. Jamban. Xoro hontanga. Xamo. Alhamdulillah. Xor xa jam. Lenki temu ŋa o ga hibe kamma. Aha. Oro Tahirou Mamadou Soumaré li temsi. Xado ser sahabanten me kamma. Ah, Soumaré ngena ga it sante, sara sante it quoi. Soumaré, angutu serbe ne gano, nkem fo sira wor, nken xaso hokkunya kutono. Ye bo, to ŋa maxa basi ndera an daga o, ken ko tan xaran xanne ɲa xandi yere. Maxa ɲa Ibrahim Samba yere de, Doucouré kunangi. Lenki émission ŋa hibe kamma. Ken ŋa ni soninkaxu ŋa, soninkan xanne xaran cuge. Aha. Ari aro xaran cuge ti koni tongunte, tongun ni ko xalle be su ti keni tongunte. Aha. Tongu be ga hi bonondini ken taxa banan koni, man xa banan koni, o xa to o su ni tongu ɲa mulla. Yo, an ŋa to hadamare maxo. Yabo? A xote. Wallahi. Horaxu. Ah. A xote. Wallahi. Duntenŋaxu. Doucouré. A xote. Yabo. Yugu siraxu. Ah. A xote. Xa yugu siren pet nanti dire ŋa na kos fo ni lobo ŋutu be ni marfa ŋutu na bo katang na tinga kerne. Ken pet yugu sire o. Wallahi, wallahi, moxo siri. Yugu sire na manne. Ah. Sere be ga na ri katanga, i di problème ŋa na ri katanga, an ti yonkinte su fayna, an na an da Allah na xambana fayna, an na tonŋu ko, ke ɲa ni yugu siren. Wallahi. Tonŋu bay. An ŋa tu tonŋu. Ah. N baga histoire yo koyna ŋa, ke ɲa faren ke ɲa, sallallahu alaihi wasallam. Wasallam. I ga soban caldin. Yabo. I da arkannu filli salli. Aha. Faren, salam alaikum. Ah. Sabe yogo ga ta xunu. Yabo. A tara surunda ŋa tan trompe. Ah. Faren ti mu trompe. A tan trompe. Ah. A ti mu trompe. Yabo. A Bakar ri kata ta an xa. Ah. Fare mu trompe, a ta Bakar dan, i ga ti na an xa dan, en tant que tonŋunte, an ga na digame su ko, Allah aye ɲa n xanne, nan ta tonŋu ɲa ko. I ma simu nan ta, an ga, i ken fo ko faren dan, i di tonŋu ɲa ko ŋa dan. I di tonŋu ɲa kara nan ta trompe. Parce que salle ke a ken pofe, a trompe ya. Aha. A ti mu trompe. A ti mu trompe. I su sigi ta mu trompe. Yabo. An na fay soxuban calle. Ah. A do le fijirin calle. Ah. Baranti na xanga ba. Barangori. Ken discussion yan kati Jibril ga yan xan ke ɲa fa o ga na ri miside no o na arkan no filli salli. O na taxo ke 10 minutes, 15 minutes o na ile soxuban calle. Yabo. Ken distance kundu de. Ah. Fi falle Allah di Jibril xayrin. Yabo. Nan ta faren da ŋa ti saybe ke gadi kebe ko a tonŋu ɲa ko an trompe. A ti Jibril dan kete, i kati salle ke deberini kamma xo. Ah. A tan togo ku filli koto. An na gira na siga, an na ta Allahu akbar, an na arkanun pilli salle. An na salle ke timmandi. A gari tonŋu ɲa ko ken da ŋa. I salli, i duguta. Soro li kata, a ti mu fo ko faren da ŋo. A ti tonŋu ɲa ko da salle ke a ken pofe. A fo he. Ha, o ga na saxu moy keta nanti, aha, a ya no yimmanke, a da erreur ndeberi, o na maxa ko do, o sunu erreur ɲa no xo. Awa, way. Tonŋu bay. Ken na bane. Allah fare ɲa no, o do tonŋu ko da ŋa a sigi a dunŋe. Ah. Semero ku. Ka Kara. An na lentugundi gebe wala i kani, n pay tonŋu ɲa ko xadanda, parce que n ke laxe ke ɲa fo, n te kan sere. O toroŋandi, yebo. O ha ken tonŋu bane na kamma mene, parce que an kan tonŋu. Gebe wala i ga sare ne, i kini ni falle. Ya. O xono ngi sarandini. Kute i pay, o yaxu ku kompo. Dukurenu ko ano ku ŋa mene. Yebo. I na ti, aha, n ga na ko sumpun kutina. Ket xa ku mato, an na fon kata kata ga rini. Kane xat kata ga rini. Yugu xore, an ke na ro yaxaren kompen noxo, an na bore. Ke kina, ke kinantono. An xono ɲaxenŋe, ou bien an gidi yaxenŋe. O na ti ken tonŋu, o ga na ko sumpu kutte ɲaani. Ma ɲa, an ɲaxe ŋa na ri keta, no xo ŋa na fo ten, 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 ten keta. Ay na ta, o ga na to, o ga na to. Dukuren ke. Ga ɲaana soro ku yaxe ɲaane. A ken do yaxarin digame ɲa li, simma, c'est sûr que hoso ga i no xumpalle sere halle no ŋa ko. Ndi amu. Amu ko. Monsieur Soumaré Tahirou. O nan do Dukure ŋa ra do me, a ga digamu ku benu kono. Temmu ke noxondi, n da sima digamu ku noxunu ko a sigira xore ŋa temmu ke noxondi. Andi meni. Bismillah. An do invité ŋa do me Tahirou Soumaré, a ga na fonde koni an digamu ku kamma, a ga ra kebe wari noxo ŋa, a do xarancu kebe ga maxa, i ga tele moxo beri. Tahirou Soumaré. Yo, yo, lemme an xara moxo ko keta. Lemme ɲaana min ka, an kama ɲugo ɲaana bawo, an ga fofo suta ko ŋa n terin kat. Ah, bismillah. Yo, kundu ɲaani monsieur Dukure o da digamu o di terinka. Yo, an ŋa tu lenki, an paga digame ke yoga ko lenki sere su ga na sefantini, ni tonŋu ɲa kono. Yo, tonŋu xa, o ga na giri do tonŋu mbatte ŋo, o na Alla ɲin tonŋunte ŋa. Yo, kutte ke su na hadam remme ɲa, a fo gebe su xata wonde berin. Donc, an ga ri fini ku benu ko wacca, kun beni ga ɲaana kani ku noxo, i nta xawante ɲaana. Yabo. Donc, daaru dangi, o n lenkiya. Sel daarun ko, i ga ɲa deberini, i kun deberti dunto ŋa xo kamma, a do sutura, a do fi bure be ga nta deberini. Xa lenkire mo ku la nta ken danŋa. Donc, wala ga nta kebe dan, kebe ga nta bone ɲa, xorona wara wona tonŋun cigindi kani ku noxo. Kiyano da, o dan ko. Dokore. Voilà, an da fam. Bon, na maxa xatancu wutu. Gare yogo yeyi. Yebo. An na ko. Ken fo sironini. Gare suga, tonŋu suga yogo mbagandini. Maxa to ken tonŋu ko. Ken xa ntamunya. Gare suga yogo cigindini. Allah ken ko. Ken gare a ko yogo kena sigi. Musri. An fam, gare yogo yeyi. An ga na ko. Ken ŋa fo sironini. Fofo gare suga fofo su siginin. O na ko. Gare a ga ho a sirono. A ga fofo su sirono. Mama fam. Yebo. O na ko. Xa tonŋu yogo yeyi. Ga fofo su bononin. Yogo mbake ɲan de, yogo mbake. Meti fotande, yogo mbake. Yebo. Xa tonŋu, fo yegi o ga muxunini ke ma ɲa. Yebo. Fofo su, a ga yoxu ɲa deberini. Aha. A ɲa gare wo, a ɲa tonŋu, fofo su ga yoxun deberini, o na deberi. Ho ho a ga yoxun to, hono na ken deberi xa, ho ho a ga yoxu lungen kutunu. Merci, monsieur Doucouré, an digamu lunŋo da ŋa siri, xomi ta kundun to maxa siri. O ra digamu pa. Harisa, lunŋo da ŋa ni siri, o da n kuɲi ma taxu dingira ŋa. Harisa, monsieur Hami en kita digamundi. Soumaré. Harisa xarancuge ke. Sugi hillandi ke kundu Alla wa kono da ŋeni. Malle tan nan cageriya. Ok. Bismillah. Yo, xarancuge ke ro raqe ɲaana Maxin Cufa. Maxin Cufa, way. Maxin Cufa ɲan cifanda, an na sefinda, an xa digamu. Yogo wa mexen kacin killenŋa. Mexen kacin ke wara. Assalamu alaikum. Ah, tora maɲa kadun ko. Toxo do jamu, noxiri baka mina. Jibril Jaxate. Ko Jaxate? Jibril Jaxate, Fulle. Andi kemugu. Jibril Jaxate. A ko n tabana, l'homme fort. L'homme fort n'est pas besoin de renfort. Bismillah, o toronŋandi Jaxate. Andi honne terinka temundi wa? Or fo terinka xamene, or fame kita temu ŋa. Alla na meni kono ra ŋa ga kapo to ŋa temu ke noxondi, mandi meni hama noxondi. Wa, temu kata jojo be, sere ga plateau kama na kun kuɲi finan. A suri mugu i toronŋandi. Yo, an gari mugu nan tan cike, fo an cike ne kat soronya. Yebo. Awa, tarima moro dan kuɲi. Xeer dan kuɲi. Ba tanda bismillah. Ba. O da ŋa toŋono, Malen dan kuɲi, o da Jaxate. Zamzam de. Ah, ndan kuɲi nan kanda. A su toroŋandi. Moxo siri ŋa Jaxate. Voilà, an ŋa tu hadamarenme. Moxo siri. I ni fili hadamarenme do kenge sara lanti tonko. Kenke, fo fana kelle ke yimme. Kora ke bire lenki. On ke fana lenki bire, an ke fana daru bire. Daru ko bire tonŋu ɲa kam. O lenki soroku. Yabo. I man du faga. An ga na du faga, an ɲaana garantiya. An ga na du faga, an ɲaana sereya, an ga su terinkana. Moxo siri. An ga su tonko. Moxo siri ken tamuɲa. Parce que tonko mbela hun kitene minne. A kite hadamarenme nga soro fini be kattene. Moxo siri. Sigatine fini be an gi terinkana. Mais sa an ga na nata golle noxo ŋa lanti tonko ŋo sere da. So golle ke lenki, lenki tonŋun taxu ke na gatantaxu ke na ngobo, na ke ɲa ngobo, après garantaxu ngobo quoi. Moxo siri. Maxa nata sere ŋa nanti ndo sere ne bare. A gare nda tonŋu na ko, Allah ko, Allah xallen kama na ko. Moxo siri. Xallen ki soro nata ɲampungu. Nata ɲampungu, hadamarenme nga mankor limanan kaw. Sanga limanan kaw, Allah tonko ŋo dara. Ke ga na nata Dambe FM, langem ke ta tonko Dambe FM da. Ɲaana garantie. Wallahi, wallahi. An xa nata ɲanda ɲa garantie ŋa. Wala, hadamarenme, an woni, i ga ganni ko, sefene ko ni mu ko. I birene, i birene, ke ta bamba na cure. Bana cure ta nan ti gendew. An nan bamba ne ngana tefi, fini fili ma sikko, amma kun kitan. Da. Amma ga ɲi tiyen kamma. An da xal takka ɲagini yigande. Maxa yige, amma ga raga ɲini ke ɲigandun golle kamma. Ke ɲini. A yakke an na du korosi. Wa. Babambanan kiren ni kiya. An ga na sorum belin tina tina babambanan kiren ni male. Logoma ya, logoma fe. Logoma ya. Sar Mamour Soumaré, c'est professionnel de xarterin ka ga sofo be ko ngodi mu. Kelli ŋo da siri ŋa Jaxate. Xarterin ka. Awa, ke ni Jaxate wori digamu mugu. Voilà, ke to na ka kuɲi. Inshallah, o xa na continuer terinkande. Jabo. Équipation ni ngoy quoi. Oui. Yo, Dambe FM ra su kuɲi ra su xanta. Jabo. Allah ganda tongu ke bangande, Allah ganda kare ke sanku. Amin, amin, ya Rabbi. Bon, hadamarenme be ngi ɲa kare ɲa ita. An pinci bono quoi. A bono. Bon, lenki, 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 foforo fonnu kita. Tama dukure, mais la mère di gana ti, i fena minen gana ay tama ngir kefen dugundanga. Ara gana kulu kulu na tama. Hakare ke, na saka kama na ti tongunya. Nanti tamara tongunya ni. Parce que andi kafe minen na ta andi kafe veri bane mini. Tinda kafe ngai bane mini. Na yana ka an fo kafe ngai kan fo sorono yi. An ta fo sorono. An na kahe garen ka malla gara ke nguma ngano. Ke nguma. Yo, hawa ta hadamare men la gara yo duna. Merci beaucoup, Djibril Diakité. Merci beaucoup. Oran kuɲi l'homme fort. Awa, ke yani, on attend Tayiru, an nan paxo toxo continuer. Suge keri. Iyo, aywa, kunu ɲano di tam, o di mare mun ci kun kuben su kende. Iyo, xarancuwe ke rokke ɲan maxin cufa. Maxin cufa. Maxin cufa, ɲan cefe na safanda. An xa digamu, an na digaminda. Digame tim xoto xo an gemi ko i kongi moxo a kamanda. Sefe ga sananjini gete sef sire mukungi haqatinda. Sere sunken laxa jubeni lenki duna laxanto ɲan na mancano kaninda. Jigira ɲambon sumpunda ma ɲaxamara ɲambon xabilanda. Simme andumax digambur kongana an gantanduda. Lenki sonin kara kani kagebe a ɲaxame gante katta haqatida. Digambure kemmo konto xo bambuse kati yille barada. Min kena debgebe yan ku debu noxo jigante ket kemmo sodan fanqeda. Ayi na me jandel digambur konge xabila da yo na me suf laxada xanne sef xanne da. Koni fallanka xo fayi saraxuda. Serenge gilo wo gilo a ɲimmanti gila ɲimmada noxonto fili lanti me bambunu. Xabila lemu xabila nga kidan xati bebe. Merci Tayiru Soumaré. Noxo be an ge ti laxanto ɲa na mancanunga. Mina laxantonu kunga. Kunga ɲa na mancanu. Iya kundu ɲan xarsa o finne, xanne ke bangande ɲa do kebe ga tangan gil xarancuge. Ona ruraqi ke expliquer kudo soro kuna kata famun o ti maxi ncufa. O di sef xannu filli wala sikki, o di kuɲa kefme, o ga di ɲa digan bane. Maxa kabande ɲan Soninkan xanne, maxa keɲa, maxa keɲa, maxa keɲa, ma ke ya fe. Sufande, ay gilte lebo, jasi, kemme de xawara. Xa yero ga do sufande be kenen nene ɲa. Nenen sufande. Digan xanne, digan xanne, an ga na ko lemine yogo da magan karanta mugunde. I ta na fo bure ku xirse xa da ŋa da na ro kumme. Soninko nti digameni jiɲa ga na joxe nta xore. Nta ga xore, ken tammuɲa. Donc, o ti maxin cufa. Ke ɲa ni an ga ri xebe tirindi. O ti sere su ga du, a nan ken laxa jubeli. Lenki duna laxanto ɲa na mancano kaninda. Sere su ga du, ken laxa jubeli. Laxa jubeli ni mande? Laxa jubeli. Laxa jubeli. Arawa ɲangene quoi. No, laxa jubeli no xo sere be a laxi xempante digame su ga ri an ke no kona. I ga na tinti tanke paraxu. Digame su ga ri a laxe no kona. Aha. An ti sere haqqe toxo, an ti xirse doron, an ti lemine doro, fofo giran ke laxe an no kona. Awa, waxati laxa boxonte. Wala, Soninko yugo na laxa boxonte. Fofo ndara wa kona. A kona. Donc, kuncara ndambu sere su ga do nan kini. Lenki duna kuncoro xa lenki, o ga bire kebe Soninkara. Kuɲa. Kuɲa ɲa na mancano dan kanu nan. Kube ni lenki, an ga na xar Qur'ane ke mo da an ga kawandi sirante an teringa. Xa digan buren kota. An ga ri digan buren ko wuju ɲa sunan teringa. Ken tam. Haqqil bonontaxu, a do lomburaxu, sori soro ku lenki. Parce que sere ngi tanŋutu, an ga digan bure ɲa terinkana, an ga na ken digan bure terinkana, na ile ken digan bure wutu an ga sanqi. An ga sanqi do dunay. A na ɲi fofunti, fofunti digame ke noxo, keyinde do digan bure fa. Donc, lenki kuncoro, i kun digamu, yalli Soninkan lemine. An ga na sanqi tanni, a sun ɲa na mancane. Ça veut dire a sun ɲa na mancane. Laxanto ɲa na mancane. Soninkara noxo, i ya ɲa ŋa maxa na mancano lenki, i di digan buru. Sere be ga kawandenu, sere nti ken du terinkana. Awo ta na mancana nga do, a ɲa star ŋa. Surtout ke ɲa star ɲa, i ya ni star lenki. Ku be ni ga digan buru konu, i bana ni star ni lenki. An ga Facebook star. An ŋa to, nke gere, question be ke maxa. Kati waxati ŋoro ga na to kitten ŋa. A ti sefe ti i kutunte ŋa ri, hi be gi kono matu kone moxo yogo ri. Parce que, no ŋa nke me hamula na no ɲa tu. Iyo, kunni o ti maxin cufa ɲancef na sefanda an xa digamu na digamu. Aha. Sefe a do digame. Aha. I na n bana walla i nta bana. I su an bana. I nta bana. Sefe ndo digame. I nta bana. I nta bana. Ah. Iyo, lemine ɲa no kuyi. Xorona ga, o torongan. Ah, n digame nciro. Kunu ya nti maxin cufa. Na maxin cufa. N ga sefene maxin cufa. Maxa digame ko. N ke laranu layron masala lenki. Na foko hadamaren me su ga do a me timme. Musri, an nan ta kon xempanya. Soro ku be ni ga terinkeni, yan kata hadamaren men digan ciru na digan burum fe. Bakkan. Musri. Ke ɲa ɲancefe. Parce que an ga di n terinka, n cefiya. N ga na ɲi n gem sefsu, Alla nti n terinkan sakta na kata digamen wutu an ga n cufa. Musri. Donc, sere digamen xa, i ga digamen ke ra, digamen no ko do kono xa, n ke do o benu su ga yar wacci digamen ɲa no na xa. Sefe yugo du ndo sere bane, wani ken cefa safanu na xa. Musri. Xa sefe n ga na dakke daga xoro ga ɲa digame, a ɲa deben cu digame, a ɲa xabilan cu digame, a ɲa duna su digame. Duna su digame. An na faamu sefen ke ta do digame ga nta bana. Sefe ɲan soro ɲa na xa, xabilan cefe ɲan ke ta, wonna go saf xabila, wala yimmo filli, wala yugo di yaqina. Xa digamen ken ke. Xa ga ɲa digamen ke ta ɲa kan digame ɲa deben digame. C'est pour tout le monde. Har jamane ɲi me. Voilà, public. E kundu ɲani. Digame tim xoto. Digamen tim xoto xo an geme kunŋe moxo. Musri. Timi xoto. Sere haqilante xar ma ke ne ɲa n ga na ko soro la en terinkande. Haqilante xar ma ke nda n ga na digame, an ga ma ke nda n ga na digame ke koti moxo soro la inda. Soro la terinkana. Yugo an ga na yi Qur'an yim fecere na n ga ma koti moxo sere suntan terinka. Qur'ana. Donc a wure ni digamen ko ŋi ni. Xo Jafara moxo. A ken Qur'ana ko ni mo ko ni moxo. A ta ga no ko ni moxo be ni kono ko no yere. Ah, Jafara. Ke me na wajunde ke terinkana ncoyini ya. A ken ta honno. Non, a ti ku benu ga kamana ko i ga munu munu no tinti kamana Alla golle de. Paqi. Paqi. Ke ga gari kenya ko mene fo kana ko har kende be ga no konde. A diga manga benno. Ah, kenya lingo kule munu do. Anke am payro no ken. Bismillah, torongandi. Kundu ɲa nan tu, na digan ciren ko. A do digan, an na du digame ɲankana. Alla gar Musa katu Firawuna tan, Firawun sere bure ɲa de. A ti kena Alla. Firan golle sir. Très bien, kaga yada trop. Kaga yada. Xa Alla dan. A na diga leyini ɲa ko danga diga ne. Donc, xorono hakkilin toxo sef, o sef xannu, a do o sef moxoni. Parfois, hadamaren ɲana xawye. An ga ngiji men kattana, an ga ken fo ɲa kon kebe. Ke non. Nkeni kiya, nkeni kiya. Kiya, walla nki mini nken tongu mbana ko nki. Non, an na fo ɲa kontana, an kebe ga ŋa xire. Ke ɲa woti sefe ga sana njini, sef sire mo kungi haqqatinda. Lenki sefe ɲa ŋunu, sefe a ga wunu, o maxa biriye ke noxo. Bawun nan toxti, est-ce que sef sire ŋa a kungi haqqatinda ŋa lenki, o ga debe, o ga debu kube noxo, o ga kani noxo, o ga xabilan kube noxo, est-ce que sef sire kungi lenki Soninkara noxo? Ibrahima xa be ni ga TikTok ke kamma, xa WhatsApp ke kamma. Anta ken kon. Est-ce que sef siren kungi lenki? Ay. No, sef siren ti konni. Parce que o wase ga tan digan banne ke. Ko an ga go digan xafu ko na lenki kunya ɲana masano ŋa. Won an ga ta wonan digan siren konni. An ke jati ŋutu, an nan digan sire ke wara 24 heures da noxondi. Sere haqe be ga hayni, a da na digan jankinten konni. 2 heures da noxo sere haqe be ga a tirinkana. I dabana. Alla wa digan ciren konno, kiyen mumande anda gabo ujine sere. Xa nga digan jankinten konni, heure nu filli, o ga ɲi uju tami hadamaren me la hay. Aywa. Bon, c'est-à-dire, giyanta ga digan. Hara gana digan ciri ko ngana ngari a gobe ni digan ko ngana ɲa gebe ngani. Tahana ke, tahana ke anti. Jate mutu sata manne ga titi bezi. An kina digan ciren ko, digan ciren konno. Seren to abonné no, seren to tirinkana. Xa an ke ninge to mo ko taban kina saran ken kamma. Ila na karna nga ni ujine sere abonné nga. Ya abonné nga mari kamma. Digan kambure be ga halle ne ken tirinka. Hina tirinka. Tahana ke tawru mame. Anti sefe nga sanandini, sanande ke wure mene sanandini. Sanandini yani, bobo sanandini yani. Sananjini. Sananjini. An tu, Soninkan xanne, digamu yogoni du, Soninke xanne ke a dronte yan, ma ke ɲa fi. Fiyogo an ga na ɲa kon leminen da do, fiyogo an ga kon xirsen da. Inti bana. Inti bana, ma ke ɲa fi. Xirse nga na karwaci, i ti na Fatiha walla fotan ke moxo. A Fatiha, ouais. Walla, c'est-à-dire, sananji ni yaxanji ɲa, a ga wunu. Alla ntin xirse ŋuno, ay kuŋinde. Masiri. Xa ke xirse lenki a sino bur manan cananji. Yaxanji nga bak. Ama, ça dépend ta kisay. Olo nta kisay, o bange sun gara so, sonke xanne, i ti bana. Sonke xanne so kunna nga jatu akisa nga jamanu nga akisa mo ko ba wara ma tamu man honke nga imme. Dingiro me ya na diga mu xanne famu. Dingiro ga worno medi. Sunari ke be ga sonke xanne xara ila la 9 ans, mais mari mi ke diga nta muku. O ko bange ko sanande, ça veut dire que yaxanji yani sanande. Sananji. Sananji. C'est-à-dire yaxanji ɲa. Xirsenga an nanti ta wunu. Aro an nanta sananji, inti bana. Ken ni xirsen do leminen différence ɲa. Iyo. Yamparo ken ɲa. Iyo, sananji, sananji ke wacca. Modi nga na ɲi xutuban kamma, a ga na wu wacci. Modi ŋu. Ay kuŋin xa farampro. Ama farampro. Soninkan xanne nda. A suno. An ti na lenki modi ke sananji moxo sirinŋa. Yo, peut-être Alla ti na suno xa sananji ke. Ay sino fe. Aro ko bange o ti na wunu a de. Yo, modi nga na wu xutuban ŋa. I ti a lenki ke xara moxo ke a xara ma. Ma ŋu wala, i karama i ti Alla. Iyo. Quoi. Iyo. O nta ku ti na a xara ma ga wunu. O nanti sananji wala suno. O ti na ma ga wuna. Parce que suno do ken ta bano. A xara ke, a do suno, suno giliti no xutna gan kitana. Ken do ke an xara ŋu inta bano. Suno giliti kara gan kitana. Ke ga ma giliti kara tana, giran tun mi ke ten surtout an ga xarna, an ɲa xan ke an xa. An baga paso te ke be gan kane. Iyo, hibe ga nga gan ka ma gan xasanga, ke ŋuye na ko go mi ke xari ko moxo be tangeru ɲanga, sananji ke ga. A wano nga ko moxo nga no, aro nga wa nga lo xirisu nga ken kono. Iya kun kono yebo. Xirisu nga kono, sere be gan kamma, zar laga sere go, sere be gan kamma gan action go de bere, aro nge melle me nga kona ra moxo be. Aro nga kona ken da moxo be, nti moxo yi. Ayo, ken tu xa sananji ke to ti ken ɲa tu. Diga ngebe an kono yere ngebe ko mugu. Diga ngebe an kono maxa tableau. Ken te son gen xanu ta kisan. Voilà, baro ken ɲi kemene. Ken ɲi ni xarancugi sikkandi wano nga. Non. Sikkandi ma to ho wana nga. O na, o ga kebe kamma. Fana ɲamo filla de kebe. O na, suge ke mel gi gira ka quoi. On kuto. Parce que o kuto, har fana ke o kuto, o ma timme. Mais hillo ani yere, o na, o wa masala nga ken kamma, o ga hillandi kebe kamma, har sa, o ndaga o na terinka. Monsri. Yo, kunnu ɲan, o ti, anti ɲaxamulanu. O ti, Soninkara, lenki ser sunken lax jube, lenki laxanto ɲan na mancanu kaninda. Jigira ɲambon sumpunda, ma ɲaxamre ɲambon xabilanda. Voilà, ɲaxamala mbon xabilanda. Ko kam moxo. O ti jigira ɲambon sumpunda. Sigira. Jigira. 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 Ah, jikke. Voilà. Jikke. An tu Soninkan cefe, an da sefen ko kundu. A do an da sefen lo Soninkan cuge noxo. Inti bana. Inti bana. Fo kana a na ngiri moxo ɲa. Mosri. Ke ɲa ni ro gati jigira, a wuren jikke. An jigira ŋer rexe be. Ke ɲa bono ba, ma ɲaxamara. An ga ɲaxamara rexe be. A be ti ɲaxamala re, ti ɲaxamara. An ɲaxamara. I ge ta, an ga ma ko nan ti ge ɲaxa kunte to ko. Ɲaxame. An ba ko goy mal. Ibrahima Amadou. A ken na ma ɲaxamala. Yarxate ŋudu. Suxuban pungudu. Ɲaxame. Bawe ŋudu ɲaxame. Ɲaxame ŋati. Voilà. Ah, te a ɲaxamara. Selli jigira ɲa bon wala ɲaxamara ɲa bon. Ah, kano xoxoten da. Yogo wa mexen kacin gillenga holo. Hona ke ŋudu. Salam alaikum, Dambe FM, an trinkara. Toxondo jamu? Allo, salam alaikum. Alaikum salam rahmatullahi. Xamo wor jamana ay. Tora suntoy. Ay may moxo Bubu Njaay Paris. Ah, Bubu Njaay, Njaay. Soninkara Bubu. Ay mi wor jamana ay. Kodan kuɲi Soninkara Bubu. Émission moxo, ça va? Nkaw. Oram duran ko tele, mais ça va? Awa, tora sunta ɲa fama na kamo. Ayo, xaro degna limo. Ora ya ma kan kare, a gana kan ta hanin kare. Te, yaya, ke ma kan kare, mais ti den bogu yere ha. Awo, ti den bogu, ti den bogu lew. A ke kuturun coro ga ɲi he, kunku anda kan kana, na ta huna ta gi, ta gi terin kana. Aha. Ba, yugu ko a gere jate ge. Ewa, ona tanda, Njaay. Ayo. Xaramoxo, a moxo, xaramoxo Tayiru. Bubu, ça va, moxo? Sumare, Sumare, Sumare. Njaay, xor jombana don, xor. Ay, mbey mo, xor jombana kay. Njaay, mashallah, alhamdulillah, Njaay. Tumpuno ga ti, xor tora sum kay. Alhamdulillah, Njaay. Amu ke karango. Jem duro, mashallah. Yo, émission kubeni ga, émission ke feni na tuta nanti Tayiru Sumare, an gana kolenki Soninkara xaramoxo ɲen. Ya Ala ɲana ke ɲi mutu ken kona xarame ka xaramoxo ɲen. Parce que sere be ga ɲana sababu na xaranŋe ŋutu, en tout cas, o ku kun kuni o xaramoxo anu quoi. Sorowani a dalla, yo kifin soro fono beni, i ga fanke xanne ke danga, sorowani yo kifin soro beni, i duro xoton tongene xanne ke danga. Yo ke, fo ko harma o kena ke sulunya, nan ta gana harri ta ko ala o masla mundin ta me xa o fo o ganti. A tu, a tereyani, a tu inte ni, epi tereyani, a fofo ga tengene ko Soninka ko, aw demande mula fo su ga tengene ko jeunesse, an gana ko nanda kane mo ko, an gana xaramoxo Tayiru. Téléphone ŋa, na tirni nan nje ga numul na mur ki kille an xa men demande ma awtina nan nglaw demande su dan ken bar nan. Hate. Donc, kummeni ya manko ko fo kana kon quoi. Wala Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga wala su ko man den nga wi gillo ado yonke sa, inshallah. Amin, amin. Lemna ko na sage xar na ko, sere su ko pankane, e to kon kan de Soninkara dan pankana ɲimmera, sere su ko pankane dina ke dan pankana ɲimmera. Donc, ke ki ana ɲa hatu a hunta xaramoxo Tayiru, woso siri lenki angadi wara joki, woso siri Allah gatu. Yo, Allah subhanahu wa ta'ala ɲagana, Allah ganno toxo domi, Allah ganna cikin toxo, inshallah. Amin, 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 Njaay. Aywa, siyan tan, inshallah, o gina mun na xalifa ya. Merci beaucoup, merci. Noiri Njaay. Xoronti honne wutu Monsieur Sumare, ana honne kude. Onari, ona fermeture beri. On taxa daldana émission ŋa parce que l'heure tunto, mais quand même, Monsieur Sumare na honne tuma. Jebere ŋodi. Tiden bogu, tiden bogu. Aro ko solle. Ke yani toujours Dambe FM, waxa tukinten Dambe FM, wayi toujours Dambe FM terinkandano ro Tayiru Sumare. Temsi. Tayiru Mamadou Sumare. Ken ga ra sa Temsi ke wara. Onu xili Tayiru Mamadou Sumare. To ken toxoy. An ga ken to wa Temsi. Ah bon? Ah, soro ɲa ninga tirni toro Temsi ngara me Tayiru Mamadou da me no. Temsi. Temsi. An ga ma xiri ken ŋa. Ken xa tirindi nde ŋa yere, hoye la fen ŋa. Toxo, émission la fen. Iya bo. Bori Temsi ke xa geri moxo be. Ti noxu be geri nke la sama Soninkan xanne noxondi. Est-ce que an xaramoxo? An ga na ɲa tirindini nanta an ti na an xaramoxo tombe ɲa n xawa sini wa manta me ɲa sini. Ta tombe ŋa. An ne xilla an na an xaramoxo ye tombe ŋa an kono ka moxo. An ɲi me ɲa ni wa man tombe ɲa. An de ke pose ŋa man pose, monsieur Soumaré. Ne pose ya, parce que nke woto ngara nke junge besange. Xa ko ɲi jando ɲa, xa ɲi kille wala ɲa me ko quoi. Yo, kuma to. Voilà, monsieur Soumaré ni no pamu. Yo, an tu, soninke a do doreye, a do ya wada dal domi. Bon, xar ga na ni lenki, ken doreye do yawu ke a ga naqsi ma moxo siringen. Parce que an ga no o sef xanne ke fa soninke xanne ke. Fi gebe gebe ani i ga taxande ley, i da taxallo bane su. I ga taxallo bane su ke da, bane su ke da a do kebe gan xawante i da ke ley. Ay ke finoyi, an ga na ni tel joxe, i ti xirsin a ti ni tel wunan kaci kuti. Ah, oui. Yogoni a ti tel tanji. Lemine ŋa na ɲa na ko kitere moxo. Ntele. Ma kempe. Yaba. Ku suwa cinti bana. Si. Kene asi eskatinu ay ke. Voilà. Ay ko mallenu ma eskati. Ay ko xar kallen xarexe. Kati fati, ado kati kara, inti bana. We kati bono. Inti bana. Wala kati bono. Ay ko a ga tirinde kebe ko xirse ɲimme, ado xirse ndelle. Adan tombe, inti bana. Anta xirse mene sikande ke mano ɲamu. Xirse ɲimme, ado xirse tombe. Ada delle. Delle. Sar leme sere leme tombe kono. Sire logonde ɲani. An ga ta yimme tana wasiyo. Ibrahim Samba Ndiaye, dugutan nan tombe ke si. Har ke ta leme tombe kono. Dugutan nan tombe. Kawaya. Ah, voilà. An ko har leme ta nan tombe parce que amma kawaya. Pourquoi ma kawaya? Leme, a ɲimme. A ɲimme. Ay mengi. Mais non. Tombe ana sima sere tombe ke. Tombe ke, tombe ke a ŋeni, a ŋeni. Tombe ke a ŋeni, a ŋeni. Ay, yo, ka tombe ke wata. Allemme, allemme, Allah nan tombe nkara. Yo, allemme, Allah gumanŋutu nan tombe nkara. Allemme ke to xora ma. Ibrahim duguta nga gumanŋutu nan tombe nkara. Sere su an xora Allah nan tombe nkara. Nan kita. Allah to xoro xirse ɲa danga. Allah ta, wala Allah ta kono xirse ɲa danga. Ay. Mais mana Allah tini xirse nda nga ɲimme ya. An ke labatini xirse nda ɲimme, a ɲimme. Xoma a ɲimme. Non, non. Ande politique. Mais a gara ɲa ganti diki, me ganti diki, an ke ngana sere ngari, lemene ngana. Kiyani, Tahirou Mamadou Soumaré. An sujet hillandi ni Maxin Cufa. Erin kiɲe, an na moxon ka. Maxin Cufa. Maxin Cufa, andi ke ŋutu kan moxo di, xoma debi nga andi ko. Nona muda giranga moxo be, Maxin Cufa, andi ke imagine kan moxo, nanti an paxari kebe ko da ngeno sonu gongel mugu, adi su hasiri. Hara ko ke medo kusuwa no ta gunten to yero kun. Yo, kunu ɲani, o gar ko moxo be nanti xarancuge kenne fi buru be ni o gani war xabila noxo wala gi gajan moxo be. Yo, war ke safa le 2 premier mois 2017. Kembere Soninkara xoti keta, debunga bani sugado, oyto kebe ga debu noxo, me ke ndenge bo sef siren taxa ku. Donc, ona mesiman nanti, ke inde ke do diga mbur kunge ke, anta fofo saran ak fet bone. Bone nxa toxono bonne ɲa. Ke ɲan woti Maxin Cufa. Sere suga sefen, an na ŋaqilen toxa ɲum, an na maxa soron cufa. Ba won sufandinga a ma ɲa. Yo, ke ɲan o gari safa, ori digange be ko wana xon. Ori mogati sel jigira ɲak bom sumpunda ma ɲaxamre ɲambon xabilanda. Simme andu max diga mbur ko ngana ngantandura. Sere ngana ɲi diga mburen ko anti mu kitten. Parce que haqilen do butte ɲan hadim remme. An gana siftan butte, amma mulanta digan ciri su kono. Bawon haqili ketel karaɲa. Donc, ke ɲa wono haqilun toxo yimma, an gana sefe su sefe, an gana golle su deber, an na deber tanga xele. Ke ɲa linki, woti linki Soninkara kani kage be an ɲaxame gante kat haqati da. Haqati. Linki an gana kenko Soninko ndangani nanti kage be an linki ɲaxamente. Yogin latinan gare ɲa ko xa kempe digame gana kungi wure ɲani. Ba mede kamante digame wure ɲani botente. Lenki Soninkara kani, o ngana ro kani kuno. O yigen dome xa kefonto maxa. Kefonto maxa. Donc, ke ɲani oti digambure kem konto xo bambuse kat yille barada. Bambuse, ken ni mena bambuse? Bambuse vague. Fange. Fange ndo bambuse kebe gari. Birama nga bambuse. Xanxa, xanxa. Non. Ke ɲani ke. Kota ke. Aro xanxa ma be harini hange. Non, bambuse petit ke. Tubabu ni ngatin vague. Vague. Vague, vague ni. O gumenu gari jinga mango to timeni. Ken ni geji ɲa. Ken ni geji, o gumenu ke ɲa bito karay. Sera ke ngono gura. Ken petit xanxa. Ya, bagi ngana ro wuran doro ɲani, xarni hure. Tindan ken turindi. Awure ngeni ke. Ku ba guna xili telle ko ɲe. Voilà. Yo. Geji nga xana nga. Donc, geji ntano, mais geji mbana. An ke ni ro xollen xa. Xori le makara, o ila karan jondi. Hari gumba jinta telle kono. Hari gumba jinga. Aha, on daga. Bismillah. Tahirou. Donc, awure ngeni kebe. Oti digambur konge kem xonto xo bambuse kat yille barada. C'est important, importance ken ke ɲa. Parce que vague ngana ra telu kunda. Ak dal fontan ay len falle. Awuren mana fi gana ri hadem remme. Bire kebe wana xo lenki Soninkara. Gajange nge bo, digambur konge nge bo. Onu haqilen toxo yimu nanta haqatiri na gare ɲeme. Xar gem ɲemen ke jo, maga dilme an kismere jo. Lenki an fiye kono, xumbene an kismeru ɲa lini yago tanken digan xanne. Donc, ke ɲani yille bara, kat yille bara haqati da. Donc, sere an na ŋaqilin toxo ɲi mang foyo kono. Xar geman ke laga yago, ari nan kismeru ɲa raga yago. Walla. An xoxolungu ɲimi. Ko sonko ko anti hure ŋa jerimu kutini remmu ŋa. Hure ŋa jerimu kutini remme ŋa. A ga kara halle, amma na ga jerimu kutunu, a ga digan xanni be ko, nan karna toxo sorontondi. Man xa ga ɲangole be deberi. Voilà, kunu ɲani lenki ŋi simanta ladu takilo ko ɲa ko fare ko moxo be hakkati. Yabo. A ro raga to kitten ŋa. Kato bi tangara. Masala ŋulli ŋo buru. O wo tu nanti sara xore ɲaana ŋa. Xibaar xiranda xore ɲaana ŋa, an ga xibaarun kiɲandini. Mais xo me wo giri ko diga mundi Américain te mu yere. Mauritanie, Mali, Sénégal, Gambia. Gambia, hari yogo ha giri lini ŋa ti o ko ante antu, i kunŋa antu. An ɲi kan jamaane baane, ou bien an ɲi kan dingira baane, an ga xibaarun canxini do dunay, telenkanu, arjonu ŋa, wa mulla wona kentu. Yo, ala kulli hal, soninke ɲaani nta ŋa xo soninkalle muku su moxo. Donc, su fanqen, fanqe baane ya, ke be ga tangana gilli soninkaxu ke denne dan kaane. Ala ɲaano na ro me kaane ŋa, golli ku walla mecce ke be o ga noxo. Donc, o ɲi Mauritanie, ɲi goɲa radio Mauritanie, ɲa do télévision Mauritanie. Donc, ndi sinu gebo golli ɲaano ŋene. Yo, voilà, min ga gilli no ŋa li doke. Donc, an da giri gelli kara. Voilà, voilà, nda giri gelli kara, nda ri yere. Voilà, gilli na li yere xa, bon, ma war. Donc, hakkati ŋa na kit hakkati tani yogoni, ŋa deberini. Donc, a do yere, sere su ga yere moxon tu moxon be. Moxo siri, moxo siri. A giri nan xennen xote ɲaana, wala kiyan. Yo, har so mangara. Mauritanie, a ɲi meni ko, bo, andi telen kan debe radionu. Sere xa ŋa ne ron ku gollin façon do xo ku menu ku ŋero jijas, jije S, S4 ani ba ma S5 me do ani ba. Bamula na ɲa o kuro wa directement anke ani ɲa kamuga. A katambi caro andi hike xara na tu na la noxondi. Nke doren xa ɲa nta xene. Iyo, kunu ɲaani, an ŋa tu, métier ɲaani. Métier be ga ni, tubabu ni ɲumni digame horo métier ɲaani, c'est noble. Donc c'est noble, métier be ga ni c'est noble, a xarena a tuyina. Yo, kiyani, on a xempere, comme hakkati ke, an ta kemme bak. Moxo siri, moxo siri. Bon, Ibrahim. O kiyani, o ti terinkandano, a do Dambe FM xandano, o da babe sukuna suxanta, na xa suna wori ti xa ga da waxati ke be wutu xa go terinkana. Xa do soninkaxu, inshallah, o kiyani. Au revoir, au revoir, samedi tan, inshallah. Awa, assalamu alaikum, Dambe FM terinkandana i gondo ya xara lemine ko xirise xa toro ɲa xa i me animateur nu ko ane o ga na digan cire ko kengiri Allah digan bure kengiro ko ay xana yam pomaxa o wa sibiti riye. Assalamu alaikum wa rahmatullah.